этой неделе в Осетии проходят праздничные мероприятия. Мы отмечаем День осетинского языка и литературы. В школах, высших учебных заведениях проходят мероприятия. Праздник отметили в Государственном лицее искусств имени Аксоколиева. Ӕппӕт ирон адӕм нысан кӕны мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Хуссарӕй Цӕгатмӕ, уӕдӕ Турчы бӕстӕ алчидӕр ӕмӕ алкӕйдӕр йӕ хорзӕх уӕд. Мӕн фӕнды ӕмӕ ын раарфӕ кӕнон, цӕмӕй ирон адӕмы хсӕн мадӕлон ӕвзаг макуы бамынӕг уа. Цӕмӕй ирон адӕм раздӕхой сӕ раздӕры хъуыддагмӕ ӕмӕ аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн, не гъдӕуттӕн ӕмӕ кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ цӕрӕм. В зале собрались не только учащиеся и педагоги школы, но и гости. Дети исполнили осетинские народные танцы, прозвучали музыкальные композиции, дети читали стихи известных осетинских поэтов. Среди детей были участники телевизионного проекта «Дзерт» Кристина Кукоева, также финалистка позапрошлого сезона Анастасия Биченова и другие. Кӕддӕр мӕ дзырды рухсӕй хордтой ард, Уыди сын хъулон арвы ронау. Ныр сыл цы рцыд, цы тар ӕхсӕвӕр кодта Ирыл? Гъе, цы сон у, мыййаг кӕд райдыдта сӕ сӕфт? Ӕмӕ сабитау нӕ зонынц. Большое количество осетинских писателей, поэтов, ученых проделали огромную кропотливую работу, чтобы сегодня мы имели возможность говорить на родном языке, отметила в своей речи организатор мероприятия Фатима Гавараева. Этот праздник мы отмечаем с 2003 года. Дата связана с выходом в свет 15 мая книги Коста Хетагурова «Осетинская лира» Ирон Фендер. Оксана Джуева, Заур Устаев, ГТРК «Ир». Информационный выпуск сегодня.